un très vieux chien que mon pauvre Tom. Un vieux chien maigre, sale, dévoré par le rouge, rongé par des plaies dartreuses. Un chien horrible et puant, dont les oreilles et les pattes saignaient toujours, dont le poil jaune, rude, sans un luisant, sans un reflet, ainsi que le poil d'une bête morte, tombée par plaques tonsurantes et découvrant chaque jour davantage une carcasse anguleuse de chien fantôme. De tout son corps délabré, seul, ses yeux étaient demeurés intacts et beaux, presque jeunes, des yeux de vierge poitrinaire qui me faisaient pleurer. Je l'aimais comme je n'ai jamais aimé un être vivant. Et mon amour pour lui s'accrut encore de ses souffrances et de son misérable état. Tom faillit mourir. Et moi, je passais pour fou. Fou! Il fallait que je le fusse réellement devenu, car 2 mois après, je me mariais. Comment, pourquoi? En vérité, je n'en sais rien. J'ai beau réfléchir, j'ai beau m'interroger sur cet acte imprévu et stupide de ma vie. Je n'y trouve en effet pas d'autre raison que la folie. Était-ce jalousie instinctive ou répulsion naturelle? Toujours est-il que, dès le premier jour de notre installation, ma femme, en voyant Tom, poussa un cri d'horreur. Oh, la sale bête! L'affreux animal comme il empeste! Oh, ce n'est pas à vous, je pense, cette abomination! Pardon, pardon? Ce chien est à moi! Voilà 14 ans qu'il est à moi, ce chien. Il s'appelle Tom et il est très malade. Il ne vous plaît pas? Vous ne l'avez donc pas considéré? Oh, ne m'approchez pas! Ne me touchez pas! Comment, après avoir caressé ce chien, vous oseriez? Ne m'approchez pas! Chassez-le! Chassez-le! Je ne veux pas qu'il entre ici. Jamais. Chassez ce monstre. Quelle folie. Chasser Tom? C'est impossible. C'est un vieux parent. Pendant 14 ans, il m'a aimé, secouru, consolé. Il est couvert de plaies, il saigne. Que voulez-vous qu'il devienne sans moi? Chassez-le. Chassez-le! 4 mois après cette scène, je restais solitaire dans notre petite maison, entre ma femme, qui n'était pas ma femme, et mon chien, qui n'était plus mon chien. Oui, j'avais une femme et je n'avais pas de femme, j'avais un chien et je n'avais plus de chien. Ma femme était la négation de mon chien et mon chien était la négation de ma femme. De ces 2 cruelles et torturantes négations, jamais je ne pus tirer l'affirmation de ma femme ou de mon chien. Pour avoir une femme, il lui fallut supprimer mon chien. Pour avoir un chien, il lui fallut supprimer ma femme. Moralement, socialement, le pouvais-je? Qui donc osera le dire? Pourtant, je n'aimais pas ma femme et j'aimais mon chien. La triste et bizarre existence de ma vie est combien illogique. Chaque fois que je m'approchais de Clara, elle me repoussait vivement, et faisant battre ses délicates narines dans un léger reniflement, elle me disait « Quelle horreur! Que vous sentez les chiens! Ne m'approchez pas! »
Depuis 4 mois que nous étions mariés, il ne m'avait pas été permis une fois, une seule fois, de l'embrasser, ni d'effleurer seulement de ma bouche les mèches brunes de ses cheveux, ni l'extrémité de ses doigts. Le soir, la porte de sa chambre, inflexiblement verrouillée, ne s'ouvrait jamais. Jamais. Clara. Voyons, Clara. Je l'entendais qui marchait sur le tapis. J'entendais les froufrous des jupons croulants, l'eau qui clapotait dans la cuvette de cristal. J'entendais le lit qui craquait. Clara! Voyons, Clara! Non, non! Vous sortez le chien! Tuez-le. Tuez le chien. Oh, tuez-le, je vous en prie. Mais comment voulez-vous que je le tue? C'est épouvantable ce que vous me demandez, c'est impossible. On ne tue pas les vieillards parce qu'ils sont trop vieux, les pauvres parce qu'ils meurent de faim, les malades parce qu'ils souffrent, les bossus parce qu'ils ont une pousse. Tuez-le donc. Pendant 4 heures, nous avions marché, Tom et moi. Écoute-moi, mon bon Tom. Il le faut, tu entends bien. Et pourtant, je t'aime. Je t'aime plus que tout au monde. Surtout, ne crie pas, ne dis rien, ne me reproche rien. Viens ici. Viens ici plus près que je te caresse encore, pauvre bête. Je ne te ferai pas souffrir. Je te viserai entre les yeux. Tu ne sentiras aucune douleur. Tu t'affaisseras et puis tu t'endormiras. Mais ne me regarde pas ainsi, tu me fais trop de peine. Ce n'est pas moi, tu le sais. C'est elle et elle est si belle. Raconte comment tu l'as tué. Oh, je t'en prie, raconte. Allons, mon chéri, dites tout à votre petite femme. C'est horrible. C'est horrible. Vite, vite. Bien. Il était assis, à 3 pas de moi, sur son derrière. Je le visais sur le front, entre les 2 yeux. Mais je les voyais, ces yeux. Ces beaux yeux doux, confiants et qui m'aimaient. Et l'arme trembla dans ma main. Tom, mon vieux chien, pardonne-moi. J'entendis un hurlement. J'avais tiré de seconde cartouche sans savoir. Tom hurlait toujours, me léchait, et il gigotait. Oh, mon Tom, mon pauvre Tom, je t'aime. Et il gigotait. Il gigotait. Oh, il gigotait. Oh, cher amour, viens là que je t'embrasse. And your mind going to rise up,